วัสดีครับอยู่กับผมต่อนะครับกับเอเวอร์โซนิกนะครับเรามาลุยกันต่อWe can use them. Ruins to cross the ravine. Assuming they will allow it, the echoes have a will of their own. สวัสดีครับพี่เกสพี่เกสพิมพ์ว่าอะไรนะครับขอบคุณครับพี่เกสสำหรับบิดครับอะไรไฟในตาฉันนะครับเมื่อกี้ผมอ่านไม่ทันเปล่าครับไม่เป็นไรครับนี่ไม่เหนื่อยครับพี่ต้อมกินข้าวยังครับพี่เกดกินข้าวยังครับ
ไฟนั่นอ๋อได้ยินเป็นไฟในตาชั้นอะไรสักอย่างนึงมั้ยพี่แกกินอะไรครับกินเกาเหลาครับเกาเหลาครับไก่ผัดดองเลือดหมูแล้วก็ตับครับเปลี่ยนจากพี่แกเป็นอะไรเป็นพี่แกกินกับไฟได้ไหมหยอกๆนะตอนนั้นตะกี้คนเดียวแจ่วฮ้อนอร่อยดีนะครับ Tell us about Yote, Joshua. She's strong-willed, loyal, and deadly with a blade. Much like Clive, but with better manners. ไม่ได้หมายถึงไม่ได้หัวล้อพี่เกสนะครับหัวล้อบทสนทนาของเกมเมื่อกี้หัวหน้าตาท้ายเหรอผมเป็นลูกกระจอกครับผมไม่ใช่หัวหน้าบทสนทนาที่หัวเราะเมื่อกี้ก็คือจิวถามว่าผู้ติดตามของโจชัวเป็นยังไงบ้างผู้หญิงที่ชื่อโจเตะนะครับใช่เหรอผมมันไม่ใช่หัวหน้าแต่พวกคุณนะคือหัวใจของผมอะไรอ่ะลงความเห็นกันแล้ว ประชาธิปไตยที่ไม่ได้ถามคนโหวตใช่ไหมครับสวัสดีครับทำไมไกลจังล่ะเรมมาร์ซอฟลัดพี่เกตถึงบ้านแล้วใช่ไหมครับ You're injured. คุณบาดเจ็บใช่มันบาดเจ็บแล้วจีน What happened here? ห่างไป100 เม Where ต are ร your comrades? Ether flood. Up ahead. อีเทอร์ฟลัดอยู่ข้างหน้า It swallowed our camp while we slept. ตอนที่เรานอน My own men did this.
turned. คนขอ Every งฉัน last one of them. เปลี่ยนเป็นพวกมันทุกคนเลย There's a village not far from here. หมู่ Tabor. บ้าน The people มัน were มีหมู่ kind บ้าน to อยู่ us. แถวนี้ไม่ไกลมาก พวกเขาใจดีมาก It's only a matter of time before they won't stand a chance. We can't let those monsters. เราปล่อยให้พวกปีศาจมันไปถึงหมู่บ้านไม่ได้ Those people need my help โอเคเดี๋ยวฉันจะช่วยคนพวกนั้นเอง I'll go. You catch your breath. พักก่อน Thank you. Our encampment is up ahead. Just off the track. They must not reach Tabor. อย่าพูดเยอะ Forgive me, Lord Cougar. Rest well, soldier. You said the encampment was close. Let's hope the Akashic are still there. Another ether flood. They're everywhere now. We can't go round. Then we'll just have to be careful. เนี่ยอีเทอร์ฟลัดครับการไหลเวียนของอีเทอร์มันล้นออกมาครับอีเทอร์มันล้นออกมาอ๋ออยู่ตรงนี้อ๋อนั่นไง Right. I got here in time. This one. Waken wind!พี่เจนทานข้าวหรือยังครับเอาใหม่พี่เจนกินมาม่าหรือยังครับ Someone there! Please, I can't move my leg! That doesn't sound like an Akashic. มีคนรอดชีวิตเหรอดีครับโอ้ยขาขาดอ่ะ You're with the battalion? I am. I heard the fighting. Are the others? Taken care of. One of your brothers in arms told me what happened and asked for help. Another survivor? Where is he? Tell me. His wounds were too deep. He was right to send you. Those things you slew are no longer my brothers. Tabor is safe thanks to you. Here. You've earned it. ให้อะไรอ่ะ
โอ้ให้ EP เยอะอยู่นะ You seem familiar. Have we met? ดูคุ้นกันจังเลย You must have me confused with someone else. เคยเจอกันหรือเปล่า น่าจะเข้าใจผิดแล้วแหละ Wait. เดี๋ยวก่อนนะ That scar. รอยแผลนั่น มึงฆ่าแม่ทัพกู Son of a whore. You're Sid. นาง I was คิดใช่ไหม there in Cosnis when you killed my brothers. I was there in Rosalith when you killed my commander. My war with Hugo Kupka is over. I bear no ill will toward those who followed him. And what of my ill will? Coward! Draw your steel. Lord Kupka shall be avenged! Accept the soldier challenge. When your wounds have healed and your head has cooled, come and find me if you must. Though I hazard your life would be better spent in service of those who need it. Or have you forgotten your oath to the Republic? My oath? What would you know of oaths? I know how hard they are to keep. Which is why I'm giving you the chance to keep yours. No. I won't be deceived. Lord Kupka told us of your crimes. You are an outlaw. A murderer, not some... Man. Like you or anyone else. I am nothing like you. But if you're not gonna kill me, then go. Leave! Just know that I will find you, Sid. Someday. You will regret not killing me when you had a chance, Sid. I will avenge my master. เป็นคนดีก็ไม่ได้ นี่เขาเป็นทหารของดามาเคียนใช่ไหมครับเขาก็จะเป็นลูกน้องของฮิวโก้นะครับเขาก็จำได้นะครับว่าวันที่เราฆ่าฮิวโก้เนี่ยเขาอยู่ที่นั่นนะครับในวันที่เราฆ่าอยู่ในสนามรบนะฮะเขาบอกว่าเขาจะแก้แค้นให้ฮิวโก้เพราะว่าเขาเข้าใจไปแล้วว่าเราคือฆาตกรอะไรเงี้ยเป็นคนไม่ดีตัวพระเอกก็บอกว่ากลับไปรักษาแผลให้หายก่อนแล้วค่อยมาท้าดวลตัวเกมก็มีทางเลือกให้เลือกว่าเราจะสู้เขาตอนนี้เลยหรือว่าเราจะปล่อยเขาไปก่อนผมก็เลือกที่จะปล่อยเขาไปก่อนครับทีนี้เขาก็บอกว่าถ้าเกิดเราไม่อยากจะฆ่ามันตอนเนี้ยงั้นเข้าไปซะอะไรประมาณนั้นเป็นผลกระทบจากการกระทำบางสิ่งสวัสดีแม่สาวน้อยแม่กวางตัวผู้และเขาของเขากำลังเดินวนให้ตายเถอะอุ้ยตกใจ Come on. We're nearly there. เรากำลังจะถึงแล้ว Have you been to Tabor before? เคยมาที่เทเบิล There are ก่อ a น few ไหม places I haven't. เป็น1 หรือ 2เป็นไม่เคยมา That'll do, girl. Welcome, travelers. We don't get many visitors here in Tabor. เทเบิล Where now, Joshua? There is a residence just inside the city gates. She awaits us within. Are you buying or selling? ไดมอนด์ซอน A fine choice.
on the shoulder of the giant บนไหล่ของยักษ์ซื้อดีครับ Of course. เป็นเพลงอะเนาะ Go safely. Well, this isn't at all foreboding. อันนี้ประตูวาร์ปนะครับ เราสามารถวาร์ปตรงนี้ได้แล้วแล้วเราวาร์ปตรงนี้ไปทำเควสก่อนเนาะสั่งของเซเว่นแป๊บวันนี้เป็นไงกันบ้างครับพี่ต้อมพี่เจนฝนตกไหมทำงานสนุกหรือเปล่าครับเครียดกันหรือเปล่ามีคนอื่นในแชทอยู่ด้วยก็ไม่รู้ใครนะครับทำงานเป็นไงบ้างครับ Look what they've left us. สิ้นเดือนแล้วจับจ่ายใช้สอย Shouldn't กัน be หรือ too ยัง hard to find goods. The gentleman of the town guard. Could be I know something more. What's it worth to you? Clive, listen! I've found someone who says he's heard the rumours about Nan. Have you? Go on. Tell him what you told me. All right. It's like I said. A wizened old crone by the name of Karen's been selling steel to whoever will pay her price, be they knight or knave. Says the more swords and spears she puts in people's hands, the more war they'll wage. And the more war being waged, the more call for swords and spears. And who will they all turn to keep them in steel? Why, the good Reaper herself. And you've seen this Reaper at work? Aye, it just so happens I have. You'll find her right here plying her trade most days. Here in Delamil? Where exactly? She has a stall here in the market, but if you're not the patient type, you can probably find her at her storehouse on the edge of town. But it'd be a bolder man than me that braved that particular nest of vipers. Feeling bold, traveler? I hope so, for your sake. Now, if that's all, I have places to be. Sorry to have kept you. You don't think Nan's the Reaper, do you? Not unless she's discovered the secret of how to be in two places at once. Eh? เป็นอะไรครับ What do you mean? Lady Okay, Karen hasn't but left the Lady Tom, hideaway yeah. in weeks. So who has been running this store he spoke of? Good question. I'll go and have a look. And I'll visit this storehouse on the edge of town. All right, but be careful, Clive. You too, Goods. Hmm. เข้าใจได้ครับ
เดี๋ยวเล่นๆอยู่อาจจะไปหยิบของแป๊บนึงนะครับไม่มีมากไม่มีน้อยหรอกเราจะคิดถึงกันตลอดไปThe gentlemen of the town guard are a strapping bunch. What a mess. ไซด์เควสเยอะจังอยากทำในเรื่องแล้ว Very bravely. The safety of the town is in our hands. วันนี้อาจจะอยู่ถึงประมาณตี 2นะครับ Come on. ใครนอนไปนอนก่อนเลยนะ Time to brave the ใคร viper's อยู่ nest. ก็เล่นด้วยกันเนี่ยแหละครับ Just you, is it? It was a fairly unconvincing tale. So, what now? That's up to you. Die a slow death, or a quick one. อ้าวหลอกล่อเรามา Boys, เลย he's all yours. อ๋อ But that sword. หลอกล่อให้เรามาที่นี่ทำไมที่นี่โจรมันเยอะจังเลยอ่ะทำไมอยากเป็นโจรเหรอเฮ้ยเล่นกับใครไม่เล่นเป็นโจรเนี่ยเป็นโจรโดนลงโทษ Leave now and we could pretend this didn't happen. อยากเป็นโจรอะไรอ่ะถามไปแล้ว ทำไมผมตอบไปแล้ว Oh, you've done it now. Go on. Tell me what I've done. When the Borgwyn finds out you've killed his men, he'll have your head. He only wanted that bull of a manservant, the dim one always clinging to Karen's skirts. You weren't even supposed to be here. Who the hell are you anyway? What were you going to do to him? The Borgwyn wanted him to get to Karen. I was only supposed to point the lamp in the right direction once he arrived in Dalamil. Then you turned up. Well, go on then.
if you're going to end me. You're not worth the effort. Now be gone. Fucking coward! I need to find Goetz. Get your filthy paws off me, you naughty painted lout! Stop calling me names! And stop spreading them horrible lies about Nan! Well, that will be, for they are not lies. Every last word is true. Lord! Goetz, are you all... He's gonna kill Nan! He said she had to pay in blood! After what she did, it is only right. She ruined my life and the lives of countless others. That loathsome harpy's very existence is a crime. Goetz, was it? I have no quarrel with you, only with your employer. Run along now. You need not pay for her sins. No. No? I don't care what she did. I won't let you hurt Nan. Promise me you won't hurt her. Or I'll kill you myself! Goetz, no. Enough, all of you! Karen. But how did you? You're a sight less clever than you think you are, the pair of you. Did you think I wouldn't notice the two of you slinking off together? Well, the whole thing got me thinking, who in Dalamil might bear me a grudge? And a certain snivelling shit I ran afoul of in my fairy years came to mind. Though it was just Bogan. But I thought the years might have taught you some sense. But I see you're the same pants-pissing craven you've... What was it we called you? Wet legs. You bitch! Everything that happened, it was all your fault! And now you'll finally pay for what you did to me! Goose, you... If you want a piece of Nan, you'll have to go through me. Fuck! You great galoot. Out of the way, I can handle this myself. So, wet legs. You remember what you told me when we last met? An eye for an eye. Wise words, Sam. Wise words. And now, it's time to collect. No! I can't! Sorry to keep you waiting. Is he... Dead? No. But I reckon he wishes he was. It isn't easy going through life one eye short of a pair. After all, I should know. You don't mean... Oh, don't tell me you didn't notice. Lost it to old Wet Legs back when we were working the same routes. Said I'd stolen from his strongbox. I'd done nothing of the sort, mind. But that didn't stop him taking his little revenge. So I took some of my own. Sorry, lost everything. His coin, his clients. Always knew he'd be back one day to claim his due. But he crossed a line dragging poor Goetz into this. He didn't hurt you, did he? No, Nan. Still got all my arms, see? Legs too. But what if he comes back again? What if he does? First we take the other eye, then we work our way down. He'll learn his lesson soon enough. But something tells me the Wet Legs has learned it already. Right. Let's get you back to the hideaway. You've attracted quite enough attention already. Ta-ra, Clive.
Remind me never to cross you, Karen. ชารอนครับผู้หญิงคนเมื่อกี้เคยไปขโมยบางสิ่งบางอย่างจากผู้ชายที่ร้องโวกเวกโวยวายครับไอ้ผู้ชายคนนั้นมันก็เลยวางแผนสร้างข่าวลือขึ้นมาเพื่อที่จะล่อชารอนให้กลับมาที่นี่ครับเพื่อที่จะแก้แค้นแต่ว่าเราก็มาปรากฏตัวขึ้นก็เลยไปขัดขวางแผนทีนี้ตัวคนตัวร่างใหญ่ๆอ่ะเขาก็บอกว่าถ้าเกิดอยากจะทำร้ายชารอนอ่ะไม่ได้นะชารอนก็เลยแบบมาที่นี่พอดีแล้วก็บอกว่าเหมือนควักลูกตาของไอ้ผู้ชายคนนั้นออกมาข้างหนึ่งนะครับแล้วก็แบบอย่ามายุ่งอีกแต่ทั้งที่ชารอนก็รู้สึกว่าชารอนผิดนะ แต่ว่าเหมือนเป็นเพราะว่าไปทำร้ายเพื่อนไงก็เลยแบบว่าต้องควักลูกตาออกมาคนเหี้ยอยู่กับเราเนี่ยคนเหี้ยไม่มีคนดีนะคนนะFate seem bent on driving me from my inn. But if they want me out, they're gonna have to try harder. My lord Marquis, it is you. Then you received my letter. I am Sebastian Rutherford, Chief Steward of your Lord Uncle's estate. Of course. Chief, not chef. We met once before. Yes, my lord. And what was so sensitive that you couldn't put it in writing? 1,000 apologies, my lord. I did not mean to offend. I merely... 1,000 apology. Continue. I am here at Martha's Rest, at the behest of your Lord Uncle, tasked with learning what I am able of the realm's current state of affair. And what I have learned is grim. The fall of the Mother Crystals has left Storm in a state of utter dis. The subsequent darkening of the heavens has only made things worse. Akashic attacks, once unthinkable, are now commonplace. The gears of governance have ground to a halt. The realm threatens to drift into utter chaos. Your Lord Uncle, however, believes there is a way to avoid this fate. That sounds like quite the undertaking. It is. Hence my having enlisted the aid. Alas. I have lost contact with 2 of those colleagues already. They are both able-bodied and trained in the sword. So you want me to find? I'll need to know where they went. One I sent to investigate the Republic. The other, the old Imperial capital of Oriflamme. That doesn't exactly narrow it down. I suppose. Thank you, my lord. ตามหาอะไรวะตามหารูฟัสคอนเรชินดาเลมิวตอนนี้ไซเควสมี3 อันขอทำไซเควสเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเควสหลักนะครับน่าจะเข้มข้นแล้วแหละผมเดาได้ว่าโจชัวเขาตื่นแล้วน่าจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเกมนะครับอาจจะนะเพราะตอนนี้เหลือคริสตัลเพียงแค่อันเดียวแต่ก็ไม่รู้เพราะว่าเกมมันก็ค่อนข้างจะยาวอ่ะคุยกันเยอะครับ The meadows then.
Let's go. เล่นอีกรอบนึงจะเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะเก็บภาษาญี่ปุ่นไว้เล่นอีกรอบนึง Moguchi said I should be able to find what I'm looking for somewhere nearby. Bright blue dragons and bright yellow flowers. อ๋อนี่ตีมังกรครับ Easy enough to spot. สวัสดีครับพี่เกสอีกรอบนึงสวัสดีพี่เกสสักรอบนึงนะครับไปไหนมาครับมาแล้วไปไหนมา This must be our wyvern. All right. Let's get this over with. ขอบคุณครับพี่เกส That's the wyvern's liver. Now I just need to find the herbs. Bright yellow with a heady scent. ไม่เป็นไรนะครับพี่ต้อมเราจะอ่อนแอไปด้วยกันนะครับอันนี้ให้กำลังใจหรือเปล่าไม่รู้นะ I think that's everything Molly needs to resurrect her recipe. Better head back. ถ้าพี่ต้อมเหนื่อยพี่ต้อมจงรู้ไว้นะครับว่าส้มหลับแล้ว Run like the wind. This won't be easy. You deserve a rest. Get him! นอนน้ำลายยืดด้วย Flow.
ช้ชีวิตแบบ Final Fantasy นะครับยังไงใช้ชีวิตแบบจินตนาการไร้สิ้นสุดจินตนาการถึงค่าไฟสิ้นเดือนค่าน้ำสิ้นเดือนแล้วเราจะมีแรงที่สู้ไปด้วยกันครับIt's not going to be easy finding one man in an entire republic. Let's hope someone here's seen something. Have a hard time putting this place back together. Nonsense. As long as we all do our bit. Mummy. หอมด้วย The ค่ะ gentleman of the town เดินเก่งชิบหายSomeone's got himself in trouble. Reach for the last อ๋อนี่ไง I don't see your master here, so you can start by giving us all the cop. I already told you, I have nothing. ก็ต้องมาช่วยเขา Please, these men are trying to rob me. I'll deal with this. You that one's master, then? If you'd kindly pay the coin he owes us, we can pretend you didn't draw your blade on Republican soldiers. Or you can go back to your garrison and I won't report you to your captain. Oh, you're more than welcome to. He hasn't had many visitors. ชวนทะเลาะจริงๆเลยพวกเนี้ย ใช้เฟสมันแบบถ้าคนไม่ชอบก็จะดูว่ามันน่าเบื่อสนุกดีนะครับจะเป็นแบบรับเควสมาช่วยคนนู้นคนนี้นี่เขาบอกว่ามีคนมาปล้นเขาแต่ว่าคนนี้เป็นคนรับใช้ของคนรับใช้ของลุงของเรา I'd expect as much from Hugo's faithful, but Man servant these were men of the fist. Much has changed in the Republican army since they lost their rock. You've seen this kind of thing before then? Many times. I was sent here to observe the ฉัน situation. ถูกส่งมาที่นี่เพื่อจับตาดูสถานการณ์ He sent me to look for you. เขาส่งมาให้ฉันตามหานาย Then you have my thanks. I fancy I could defend myself against. I arrived in Dalimil several days ago, but when I called upon the captain of the local garrison to make inquiry, his men confiscated my effects and locked me in a... The captain is no more. And his men make the rules now. Fortunately, I was able to bribe my way free. What of the Fist's central command? Surely they wouldn't allow such lawlessness amongst their ranks. I would imagine they are unaware of it. Most of the army has fallen back to the cap. Those who weren't recalled now rule the fringes unchecked. Then it's worse than we imagined. You should return to Rosaria. It's not safe here. I'll find a caravan heading north. You won't mind if I borrow one of these soldiers' coin purses? ขอยืมตังค์เลย Not at all. Now, to find this second associate of Ruther, if he was bound for Oriflamme. เหลืออีกคนนึงจบละอีกคนนึงอยู่ที่ Oriflamme คืออยู่ตรงก็น่าจะโดนคนหรือสัตว์ประหลาดลายล้อมอยู่แล้วเราก็ต้องไปช่วย There's a lot of road between here and the capital. Rutherford's man could be anywhere. ใส่บทพูดมาเกื
กือบจะทุกไดอะล็อกเลยอะนี่อยู่นี่บาดเจ็บเหรอ What happened here? If you're with the others, they've already relieved me of my belongings. I'm not. I'm looking for someone who was sent here by a man named Rutherford. Then you found him. I am Alistair Rockford, attendant to the Lady Ariane of House Wellesley. Of the 7 high houses of Rosaria. It's been a long time since last I saw my great-aunt. Is she well? My Lord Marquis? Yes. Yes, she is. The Lady Dowager has granted me leave to assist your Uncle Stuart. I was on my way back from the old capital when I saw some villagers being robbed on the road here. คล้ายญาติเยอะด้วยมีพูดถึงป้าพูดถึงลุง They looked more like field hands, but it didn't matter in the end. I did what I could to help the victims, but all it earned me was a pommel to the temple. Which way did they go? South, toward the gate. toward the gate ไปทางใต้ I'll take care of them. Founder knows I've met enough of their kind. You head back to Northreach, visit the Vale, tell them I sent you. Thank you. I shall. Founder be your Founder shield. be your shield. They just couldn't resist, could they? This one's ours, pretty boy. Over here! แป๊บนึงนะครับ
สวัสดีทุกคนผมมิกกี้เมาส์ยังอยู่กันหรือเปล่ามีใครอยู่ไหมผมมิกกี้เมาส์ไม่มีใครอยู่แล้วสินะงั้นมิกกี้เมาส์กลับมาแล้วละกันกินโซจูกันติดเหล้าแล้วผมอะไรเหมือนเหรอเดี๋ยวอะไรเหมือนเหรอผมไม่ได้เล่นอะไรหรอกครับพี่เกสผมคือมิกกี้เมาส์พี่เกสทำอะไรอยู่ครับโอ้โหเสียงตายน้ำลายฟูมปากเลยมั้งเนี่ยคนสุดท้ายแล้วเมื่อกี้ถามว่าร้องไห้ทำไมใช่ไหมครับคิดถึงเรื่องราวเก่าๆแล้วก็เลยร้องไห้อยู่ๆมันก็ร้องออกมาเอง I thought I told you to make for the Vale. And stand by as ill might befall the heir to the ducal throne. It's just Clive, and I'm fine, which is more than can be said for you. I will survive. Strange that the garrison wouldn't intervene in such a brazen attack so close to their gates. The garrison have their hands full inside the city. Some days they don't even send out patrols. There are few hands left to work the fields. Even fewer to transport the grain. The market stalls are nearly bare, and the price for what remains is exorbitant. It's when I said the ones who attacked me didn't have the look of bandits, I meant it. Rockford, listen to me. If you are to continue your investigation, you first need to seek the attention of a healer. I shall return to Northreach right away, but allow me to thank you first. Don't thank me. Thank Rutherford. I suppose he'll be wondering where I've got to. I shall send a Bastolus as soon as I'm in. My uncle certainly has his work cut out for him. If it isn't already too late. I should go and tell Rutherford that his colleagues are still in one piece.
อนนี้ผมเศร้ามากเลยผมสั่งน้ำแข็งไป I see you're still here. The rest's location ผมได้ affords a แก้วมาแก้ว constant หนึ่ง flow of traders, and ผ with ม it ก็ a ไม่รู้ว่ามัน constant flow of ใช่ที่ผมสั่ง information. หรือเปล่า Speaking of which, I received word from both my associates. มันเขียนว่าน้ำ They แข็ง have เปล่า resumed their แล้วผมจะรู้ investigations. ว่าเป็นน้ำแข็งไหม Thanks to you. ผมตอบคำถาม I เขาไม่ only ได้ happen to be in the right place at ผม the ถาม right ว่าน้ำแข็ง time. เปล่า They both seem to think the realm's prospects rather grim. I am afraid that grim would be putting it lightly. Storm is in ตก crisis, ลงมันใช่น้ำแข็ง and ไหม if we are to free her, we must work quickly. And we must work together. Such is your Lord Uncle's wish. As it is mine. ไม่ฮาแหละไม่เล่นแล้ว เปลี่ยนเรื่องมันไม่ฮาช่วยไม่ฮาอย่างนี้แหละครับ Seems the hideaway's lost its appetite. So, did you have that word with Tomes then? I did, and And what precisely will I be cooking up? Or is it better not to know? blueback wyvern liver. And, Ah, wyvern. Now then, you stay right. Let's hope these grand old chefs of yore knew what they were on about. And here we have it. Fried mortress of skyworm. Ivan's offered to make sure it's fit for consumption. Well, I say offered. He as good as begged. And rightly so. So, not fit for consumption then? The crackle of the crust gives way to an almost violent richness. Yet, it is a tour de force. A force of nature, even. A maelstrom of flavour and sensation. A graceful beast emerging from centuries of slumber. I think he likes it. Well, I can't quite tell with all that nonsense he's talking. I reckon you might be right. It was decent then, I take it. Decent? It's remarkable. And I defy any man to say a word to the contrary. Sid, might I suggest that you command a party of your finest men and women to procure a dozen blueback wyverns forthwith? I'll give it some thought. ชาบูอร่อยจังใช่ผู้ชายเปล่าไม่รู้พูดไปก่อนเอาเป็นฝันถึงคนคนนั้นNothing like a dish of cold vengeance to foul the gut. I'm sorry, Nan. I didn't mean to make things worse. I just thought I had to protect you. Like you've protected me.
Aye, well, someone had to. Your parents certainly didn't give a whit for your well-being. Reckon the both of us would be worse off if I'd not taken you on. You've always been me right eye, Goose. And I'd have you stay that way. So don't you dare go looking for trouble again. ฝันดีนะครับพี่เกส ขอบคุณนะครับที่มานั่งดูเป็นเพื่อนสักแป๊บนึงนะครับ And again, and you สำหรับฝัน can't ดีค stop รั me. บ Why, you big lump. Fine. Play the hero if it makes you happy. Thanks, Nan. I won't let you down. I won't let you down ครับผม There's nothing he wouldn't do for you. That's as maybe. But if he's ever to make his own way in life, he'll need to start looking out for ไม่ต้องห่วง himself พี่ต้อมนะครับ as เดี๋ยว well. คุณอิดก็จะดูแลพี่ต้อมเองนะครับ He'll need people to watch his back, just like you did in Dalamil. Don't think I didn't appreciate that. Of course. His family. Stop it. You make me one good eye, mister. I don't go thinking that'll do you any favours. A potion today'll cost you the same as it did yesterday.สวัสดีครับ ฝันดีครับ ขอบคุณครับ Did you see the pair that got hauled into สวัสดี ฝันดีนะครับพี่เกส สวัสดีแจ็ค ว่าไง ฉันคือมิกกี้เมาส์ไม่ใช่สกูปี้ดู ทำเสียงเป็นมิกกี้เมาส์ไม่ใช่สกูปี้ดูแช็กกี้อะไร ไม่ใช่พุงนะอกพุงอะไรหรอกลายบ้าอะไรอยู่ตรงพุง Did you see that? Tell me you saw that. Clive. Allow me to educate you.อ๋อไม่ใช่ลูก เป็นเนฟิว เป็นหลาน โหตัวละครฝั่งเราไม่มีใครตายเลยอะแม่งมีแต่ซิดคนเดียวน่าสงสารจัง Study it well, Clive. เตรียมอะไรครับ The state of the realm is ever-changing, Clive. LOL
South of Tabor โอเค Quiet San Rosaria ไป Quiet San Rosaria แล้วก็ไปทำเควสต่อไปได้ LOL เหรอครับทำไมถึงเสียตังค์The Quiet San อยู่นี่ไงถ้าเรามีเงินน่ะก็เติมไปเถอะ Good girl. ขี่จักรโบเก่งด้วยน้องเวน นั่นแน่ยืนกันเป็นหมู่คณะขอหัวหน่อยออกเหรออ๋อไม่ใช่ตัวถือขวาน3ตัวเฮ้ยเจ๋งว่ะ3ตัวพร้อมกัน3พี่น้องมาร์เกร็ตบราเธอร์เปิดก่อนได้เปรียบครับผมโอ้โห3 ตัวพร้อมกันเลยพลังข้าวเหนียวคืออะไรนะไม่เอาจริงๆนะไม่เคยดูแต่เคยได้ยินนะสู้มันข้าวเหนียวแต่ว่าพลังข้าวเหนียวคืออะไรอันนี้ไม่รู้เพียงกินข้าวเหนียวแล้วเก่งขึ้นคุณบูลลี่ปะเนี่ยว่าบูลลี่นี่ว่านักสู้มันข้าวเหนียวไม่มีนักสู้มันข้าวสวยบ้างเหรอไม่ชอบกินข้าวเหนียวอ่ะกินข้าวสวยแล้วแบบเหมือนดูดยาอะไรอย่างนี้มีไหมSouth of Tabor ก็คือเดินลงไปข้างล่างกันแหละ Tabor ลุยเควสต่อไปใจตัวเองไม่ใช่
เขาบอกเรามาตามหาผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีใครรู้ฮะนี่มันโจเต้ My Lord Marquis, it is an honor. My Lord Marquis I am Yote, ฉันคือโย Knight เต้ of the Undying, charged with the protection of His Grace Joshua Rosfield, Keeper of the Flame of the Phoenix. นี่ผู้ปกป้อง Of course. It all makes sense now. Would you care to elaborate? The Undying are loyal servants to the ducal throne. Or more specifically, to its heir. They have served our family for generations, albeit from the shadows. Since their inception, they have been tasked with the preservation and enactment of the rites of ancestral communion. อ๋อเป็นตระกูลที่คอยรับ After the ใช้ events at Phoenix Gate, it was the Undying who delivered me to safety. And since the day I left Rosaria, Yote has been my constant companion and protector. Without her sword, I would not have survived my journey across the realm. ถ้าไม่มีเขาถ้าไม่มีเธอฉันโจชัวก็ไม่รอดนะครับ Rise, Lady Yote. ลุกขึ้นมาเถอะ Ready โจเต้ You saved my brother. I owe you a debt I can never repay. เธอช่วยชีวิตน้องชายฉั I น but did my duty. Come now. Tell us what you've discovered. Your Grace. It is as you feared. พี่ต้อมเคยดู Attack on Titan The vessel we spied off the coast of the Crystalline Dominion on the night of her fall. It was the Einherjar. Beyond any doubt. The Black Galleon. Black Galleon. Joshua. The Einherjar is the Royalist flagship. What business would they have in the Dominion? Upon learning of Waloed's involvement in recent events at Drake's Fang, I sensed the malign influence of Ultima, and bid Yote and the Undying look into the matter. We have reason to believe that the Black Galleon weighed anchor shortly after the fighting began, and set a course due south. คำศัพท์แม่งแบบว่าไม่ For น่าแบบ Canva. ถ้าคน Then ไม่ it รู้ is ก็คือ Waludenites who besiege the cities. ตายเลยอ่ะผมก็ What ไม่ได้ is รู้ left ทุก of คำ them. นะครับ Yes. And the Black Galleon sails up at one man's behest. Barnabas Tharm. บานาบัสทามาคือโอดินตัดภาพไปที่โอดินเซเว่นนี่ไงเซเว่น1 2 3 4 5 6 7 But are we truly safe here in the Agora? The city guard have been paid, if that's what you're implying. All the more reason for them to run. Well, you are free to leave, Lord Minister. Markets abandoned, warehouses aflame, blackened hulls choking every port in the capital. Canva is ruined. The realm teeters on the brink of chaos, and all you can think about is commerce. นายกรัฐมนตรี Forgive us. We were not aware Dalmecchia Can now work you, insisted master. on charity. How dare you? โอดินมาแน่เลยน่าจะเป็น King of Valo อ่ะนั่นไง Distinguished members of the council, you must forgive His Majesty this intrusion. What is the meaning of this? ตายหมดนะมึงอ่ะอย่าขั A ดขืน trifle crowded, but I fear it will have to serve, my liege. Very well. มานาบัสนี่ชื่ My อเท่ colleagues, do you not see? The king, he has come to save us from the Akashic. He is a gift from the heavens, divine intervention, our very salvation.
And of course, if it is compensation he บ๊ายบาย requires, นะ I would be most ขอบ willing คุณ to ที่นั่งมาแวะคุย negotiate กัน a นะครับ fair price ข for อบคุณมากๆเลยนะ services. มาคุยกันไม่กี่คำที่ Fools. ผมดีใจมาก Your ignorance unbecomes you. ขอให้เอาแรงไม่ลดเด้อ Correct me if I'm wrong, but I would swear that the fiends นี่ washing ถ้า the แจ็คอยู่ cobbles ด้วย of กันกับพี่ Canvar นะ with the blood of her citizens wear the colors of Waloed. จุ่มว่าอะไรอ่ะ So you do not deny it. Guards, fetter them and see our guests to จ the ริงๆถ้าแจ็คอยู่ด้วยกันอ่ะพี่จะโชว์อะไรบางอย่างเลยคือ Enough. พี่สามารถใช้นี่อยากได้ดาบมึงจังเลยอ่ะ พี่อยากได้ดาบมึงจังเลย Pathetic creatures. That you should imagine yourselves worthy of salvation. The girl is still here. ช่างมันเดี๋ยวไว้คุยกันรอบหน้า Her consciousness failed เดี๋ยวไว้คุยกันรอบหน้า with her late father's hubris. To be continue ซูซูคุโปรดติดตามตอนต่อ To ไป which Mythos is inextricably bound โชคดีนะงงกุล and inexorably drawn. See that he is made welcome. ดูไม่ทันเลยมันใช้ดาบตัดคอเมื่อกี้พูดไม่เข้าหูฆ่าทิ้ง Mythos. Surely the prince's light cannot have sated you. conversation เมื่อกี้เหมือนรอบาฮามุดมาช่วยอ่ะ So then, how long has Waloed been under Ultima's control? นี่ไงมอลูอยู่ภายใต้ How long indeed? อยู่ภายใต้การควบ Based คุม on ของอั what ล we ติ know มา of Barnabas's actions, I would guess some few years, mayhap more. ประเด็นคือถูกควบคุมมานานเท่าไหร่แล้ว What does Ultima want? จะจบยังไงอ่ะอัลติมาต้องการอะไร Show them. โชเต้ตัวละครนี้เท่มากเลยนะผู้หญิงคนนี้น่ารักค่ะว้า By the flames. By the flame นี่คือ Phoenix Gate, Drake's breath, and now here. But what is it? It is old, ancient, even. Naught remains of the faith it represents, save what can be gleaned from the image itself. None could tell me what the one in the apothecary meant, even the Undying. But I believe it may be the key to discerning Ultima's purpose. That figure in the center, the one beneath whom the icons congregate, that I believe to be Ultima. He is a god, or at least godlike, his very existence beyond our ken. The icons, and by extension their dominance, are meant to be his subjects, and while some, like Barnabas, have accepted this role, others have rejected it, like you, Clive, which is rather inconvenient, as it appears he needs you most of all. And gods don't like to be disobeyed. No, I don't suppose they do. Clive, may I tell Yote of the lake? By all means. Yote, I will be accompanying my brother to the Free Cities. Whilst we are afield, I would have you watch over those Clive has made his wards. Omielos delan tuisag ilith. Though well concealed, the hideaway lacks trained fighters to defend its occupants should they be discovered. But it is my duty to... As it has ever been my brother's duty, remember. If that is your wish, Your Grace. But please be safe. If aught were to befall you, You have my word. ไอเด็กเลว
ไอ้น้องเวนมึงอยากสบายเฮ้ยคนรับใช้มึงนี่ว่าหลายกาดนักนะ Farewell, my lord, my lady. We are in your debt, Yotei. รีบกลับบ้านนะ ถูกสั่งให้ไปทำอย่างอื่นครับ ขัดใจไม่ได้เพราะว่าประสงค์ขององค์ชายถือเป็นคำขาดเขาพูดประมาณว่าถ้าผมจับใจความนะครับอัลติมาก็เป็นหนึ่งในไอคอนนะครับก็คืออัลติมาคือมีอิฟริตมีชิวามีลามูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอัลติมาคือหนึ่งในนั้นแต่ว่ายังไม่แน่ใจนะก็แบบว่า Opportunity beckons. Who among you is bold enough to... Is that blade for hire, perchance? Because I have a mind. Figuratively, I hope. Well, Dread ring me. All right. Of course, you leave Tabor through the east. I eagerly await your safe. ประเด็นที่ผมทำไซด์เควสต์ผมกลัวที่จะแบบไซด์เควสต์มันหายไปอ่ะไม่อยากเล่นรอบ2แบบพะวงไซด์เควสต์มีไซด์เควสต์2 อันเลยใช่ค่อยๆทำไปข้างบนมีเหรอเขาบอกว่า อันติมาเนี่ยต้องการตัวพระเอกเพราะว่าพระเอกเป็นคนเดียวที่สามารถรับพลังของโดมิเนนต์ทุกตัวได้อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็คิงมานาบาสประเทศที่เขาถือครองโดมิเนนต์ความมืดก็คือชื่อว่าโอดินนะครับโอดินคือชื่อของไอคอนนะมันขี่ม้าเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะเดี๋ยวเราจะน่าจะได้เห็นนะคือเหมือนแบบว่าน่าจะตกอยู่ในการควบคุมของอัลติมามานานแล้วแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งนานมาแล้วหรือเปล่าแต่เราดูจากคัสซีนเมื่อวานที่เขาโดนคนแปลงร่างเป็นหลายๆตัวแล้วก็ How are those new boots treating you? พูดนู้นพูดนี้ก็น่าจะหลงอยู่อะเฮ้ยเธอฉันต้องไปทางไหนเฮ้ยเธอ Slay a Dread Avis คืออะไรมังกรเหรอลองดิRun like the wind. จุ่มไว้นานแล้วมังกรหรือเปล่ามังกรแควก Thanks, girl. ฝันดีครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับที่มานั่งเป็นเพื่อนนะครับขอบคุณครับ
ดีครับคนสวยยอมใจแสงสีมันอ๋อมันรีควายแบบมันขอไอ้นี่มันขอหนังมังกรผมจับได้ละจับใจความได้ละมันบอกว่าเฮ้ยดาบคุณคมหรือเปล่าล่ะจ้างไปฆ่ามังกรหน่อยอะไรอ่ะ Children of the Hunter now Tutor of the land leave her promised blessing and give Christ her gracious hand. Farmers must have settled here in Tabor. ฮะมันหลุมศพอะไรวะ Memorizeผมขออนุญาตปิดไฟได้ไหมคือแมวสองตัวมันนอนเอาหน้าซุกกันเพื่อแบบกลัวไฟอะไรเงี้ยไฟเข้าตา Have you noticed the elder has been ตอแหลที่สุดเลย Not a scratch on them. มันเปิดให้มันนอน So it's these stones to Canva, and the rest of the boxes. นี่มันนกพิราบนี่ Guardian of the Crystal the first stone of Tabor Secret Hole Tie the noble blood till in martyr labor นั่นก็หมายความว่า No history would be complete without mention of the mother crystals. I should speak to the old scholar before I forget everything I've read. You wouldn't happen to have a decent whetstone in there, would you, madam? I'm sure. เกมนี้ไม่มีตกเหวนะครับวาย Here's your hide, as requested. I worried you might never return. Quickly, let me see it. โอ้ส้มสบายมากอะแบบนอนให้ดำเลียแบบ As ว่า supple as a maiden's cheek, yet as adamant as her virtue. This is everything I had hoped for, and more. Clearly, my trust in you was not misjoined me. Do not. โคตรสบายใจเลยเมื่อกี้ไปอุ้มดูแล้วแบบพยายามเช็คเห็บหมัดนะครับแล้วมันหายไปอะคือแบบดีใจมากเลยคือผมกลัวมันเข้าหูผมหมั่นไส้เลยมันมีความสุขมันเกินไปเปล่าวะ The engravings were in good repair considering their age.
What that I could have seen? Come, don't tease me now. What did you learn of this place and its people? Let's start with the ingredient. เสาเหรอไอ้เหี้ยไม่ได้ดูด้วย The great good. That's Take. Guardians. The Republic? That can't be right. Guardians of the Crystal, the first stones of Tabor. Sacred hold thy noble blood till ends the mother's labor. I'm pretty sure that was it. Fascinating. But whatever the engraved. Wanderer of the Golden Plain. Wanderers of the Golden Plains, lay your roots in stone. With pride recall thy noble past, and make these rocks a home. No doubt you're right. This is. Children of the Hunter, now Tiller. Children of the Hunters, now tillers of the land. Reap her promised blessing, and give praise her gracious hand. That's all three. And so, we add primitive 3 engravings. One for each of the 3 peoples, guardians of the Mother Crystal, wanderers from across the plains, and last but certainly not least, little wonder it was so difficult to trace the roots of Tabor's culture. Nonetheless, one cannot help. Too many stairs, perhaps. Ha! Too many. Okay. มาไปต่อไม่มีอะไรเควสแบบว่าไปเอาหนังให้หน่อยไปอ่านคำที่อยู่บนจะอยู่จารึกบนศิลาให้หน่อยอะไรอ่ะใครอ่ะอ้าวเพื่อนกูอีกอ่ะ Cyril, how fares the search? Well, Your Grace, Cyril. my report shall be with you ere long. Ah, yes. Yotei is otherwise engaged, at my behest. And the duty of wardenship? Fulfilled. For as you see, I've been reunited with my first shield. I am Cyril, Knight of the Undying and bearer of the Burning Quill, charged with chronicling the mortal deeds of His Grace, Joshua Rosfield, keeper of the Flame of the Phoenix and rightful Archduke of Rosaria. I entrusted Cyril here with overseeing the investigation into Ultima's origins. Findings from his brothers and sisters afield are delivered here to be collated and catalogued. Just how many Undying are there? มีสมาชิก Undying กี่คน เหลือไม่มากแล้ว We are glad to give our all in service to the Phoenix. Such is and has ever been our creed. I see. You have your associates, I have mine. But you may now think of them as ours. That won't be a problem, will it? The Phoenix is our sun, and we but the shadows that quicken in his radiance. It is from the darkness that we serve, both him and now you. Pray accept this token. For as long as you bear it, members of our order will reveal themselves unto you, if there is nothing further. No. You are dismissed. Your Grace.
To Canva, then? We'll talk about this later. Cyril seemed very, You certainly keep strange bedfellows, Joshua. ขอเขาเรียบเรียงกันนะครับต้องไปอ่านสรุปอีกทีหนึ่งมันจะมีอ่านข้อมูลตัวละครพูดกันเร็วแปลไม่ทันนะเฮ้ยเฮ้ย Fly, Ambrosia. Are you sure this is the right way, brother? ไม่ชัวร์ มีแซวด้วยมาถูกทางหรือเปล่าบราเธอร์นี่แก๊งหมาหรือเปล่าใช่แก๊งหมาอุ้ยหมาใส่เกาะด้วยThe Pack ไม่เก่งนี่ Shouldn't have messed with the leader of the pack, eh, boy? ตื่นกันแล้วอ่ะมันตื่นกันเร็วจัง Guess we're all ready.มันเพิ่งขึ้นไปนอนแป๊บเดียวเองถึงว่ามันดูนอนแบบ มันดูไม่นอนอ่ะ Safe. อุ้ยประตูเปิดได้แล้วเหรอทำไมประตูถึงเปิดแล้วล่ะNot here. Yeah! Make to the free city
make for the free to safety make for the free safety of Canverทำไมมันเยอะจังวะทำไมมิสตูมันเยอะจังอะออกเหรอทำไมถึงมีออกอะให้พีเยอะดีนะครับนี่ทำไมอ๋อมันเริ่มมีออกแล้วนะอ๋อมันจะออกไปทางวาลูแล้วมั้งใช่ไหมอ๋อมูนี้เราไม่เคยมานี่เราอยู่แต่กรอบนอกอย่างเดียวดาริมิลใช่ไหม Western of Damikia แล้วก็ Southern of Damikia Eastern East Eastern เหรอ East ตะวันอ๋อนี่ยังมีอีก2 ทางที่เราไม่ได้มาเนี่ยทำไมเล่นแรงจังดำกัดคอเลยอะแบบเข้าไปกัดตึกส้มไงให้กัดไม่ทำไมแก๊งออกมันอยู่ตรงเนี้ยมาจัดการตัวนี้ก่อนSmoke. ควัน Has the city fallen? เฮ้ยเมืองถูกโจมตีเหรอพอฮิวโก้ตายใช่ไหมครับก็ไม่มีใครปกป้องประเทศแสดงว่าออกก็ดีข้างในอ่ะFree men are still holding their own, then. Do we have any idea where Gav and the others might be? There's a warehouse near the docks where we agreed to meet if there was any trouble. We should hurry. Gav อยู่ที่นี่ขยับตัวไม่ได้เลยระแวงไปหมดแล้วนะพวกเองอันนี้จะเป็นอันที่ขยับไม่ได้หรือเปล่าใช่ไหมทำไมถึงเป็นรูปดาบควายอ่ะโอเค
Canvan นี่ warehouse Sounds like thunder รหัสลับนี่กราฟอยู่ข้างใน You're late. We're starting to think you'd stumbled off a cliff. I seem to recall that was you, Gav. Good to see you. Any trouble on the road? Nothing we couldn't handle. I knew you'd come. Is that who I think it is? Yes. Allow me to introduce my brother, Joshua. Clive's told me all about you. Or even listening most of the time. Name's Midadol. But everyone calls me Mid. Oh, Midadol. My lady. Yedo. Hey? My boy. หลานยังไม่ตาย Uncle Byron. It's really you. I never thought I'd see the day. มาแล้ว So these Akashic are being controlled. That's what it looked like. Empty eyes, eerie blue glow. No doubt they were turned, but silent as monks, every last one of them. Your man here speaks true, Clive. We saw more than a few in this city. They moved in ranks with a purpose, and not of their own. Ultima's doing. Perhaps. What of the city? The people? Dead, mostly. Mostly, but not all. A handful managed to lock themselves in their villas before the horde arrived. Some in the merchants' district to the west, and a few others on the far bank. If the Akashic stumble across either hiding place, a few bolted doors won't hold them for long. We need to find them. And quickly. What do you ประเด็น propose? คือไม่ให้จับอะ We split into two คือผม parties. พร้อมที่จะแบบ I ลู will ก make ตัว for the มันทั้งวัน merchants' นะแต่มัน district, ไม่ให้จับ where you look to those across the river. Mind keeping an eye on my brother? Not at all. We find the villa and try the servants' entrance. Understood. And what of us? Mid, is she fit to sail? The ship, the mithril engine could probably do with a few more tweaks. Then you better work fast. Even if we do reach the survivors in time, they'll never make it to the hideaway on foot. You leave that to me. See that Mid doesn't get herself into trouble, would you? Think I can manage that? I'll keep him safe. Looks like you stuck with me, Byron. That's Lord Rossfield, you little gutter snipe! อย่ามีใครตายสักคนนะ Shall we then? And you keep Clive safe. Be careful. Both of you. You too. Even fall ไป All right, Torgal. Let's find those survivors. ตามหาผู้รอดชีวิต They don't stand a chance against those things. ออกบุกจริงๆด้วย อุ้ยโห They're wearing Maluta armor.
ซัดมันมาเลยได้ยินเสียงซ่อมร้องปะหรือของหมูฝาดโอ้ยออฟบุกเมืองมาแล้ว Get surrounded. Yeah.